Leq bahasan teno, "Wah ku bezina ya Rasulullah, hukum ke aku." Luar biasa ndi. Wah bezina ndaraq noang ngaku ya. Mending tengaku hai-hai wah bezina, wah kedung jaq kete temu amplop besengaraq gin semal ngaku. Aduh, ilaq-ilaq laguq mau amplop ina araq. Aku lamun bezina selapuq awakna menikmati. Yang ngeno. Lamun da begosip entah todok da ngompeh. Laguq lamun bezina sekujur tubuhna mau menikmati. Nah, beda bayangang. Dia ini esa angen demai kan, laguq awak ini. Ya kan duran ya. Kan julu. Nah, jadi hukuman itu sangat kejam dalam masalah zina. Nah, itu ke ite ya kan ndaraq ngono Ustaz. Laguq ini jadi pertimbangan te isiq beleq dosana siaran bezina. Sampai ngono isiq nang hukum ite sangat pendek. Lupa ada Ustaz no necap ite berselawat langsung milih materi. Berarti ndeq na barokah ke? Ndeq so. Kan oneq, oh, wah ya selawat nah lain kan. Nah, jadi ino fungsi ngono-ngono. Jadi wah araq selawat nah. Jemaah pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita masuk kepada hadis nih kan deh. Hadis. Maka kita sudah selesai hadis yang panjang itu. Kira-kira ibu-ibu tahu keda ingat deke rangkuman hadis si belo ini? Secara ringkes, melihat dengar jawaban dia dulu. Mana-mana apa titik poinnya sila julu. Nah, saya nggak pira kali deh ini orang hadis ini. Ah? Perang Tabuk. Nah, masuk itu saya. Sila no. Lagi Tabuk, orang ingat itu kan, Perang Tabuk. Nah, lain apa ingat dah? Ibu-ibu. Ka'ab bin Malik yang tadi sendangi karena ndak ikut perang. Nah, luar biasa. Apa malik? Ah, nama karing ke berombo kah? Apa rombo nah? Nah, termasuk. Alhamdulillah, kaino be mengulangi wah. Cukup wah. Intinya daripada itu semua adalah karena ini adalah bab taubat. Taubatnya Ka'ab bin Malik itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Ka'ab taubat dari sesuatu yang tidak salah. Dia taubat dari, dia dapat hukuman bukan karena sesuatu yang salah, tapi karena kejujuran. Poin nele tono qulil haqqa walau murran. Katakan kebenaran itu meskipun pahit. Tak terlalu lueq pertimbangan teka. Nengka lamun ku ngene, ngene, ngene. Nah, urung iterani. Itu intinya. Kemudian di ujung hadisnya kemarin mengatakan, wa fi riwayatin, dalam riwayat lain, bahwasanya Rasulullah berangkat di waktu perang Tabuk itu adalah hari apa? Hari Kamis. Wa kana yuhibbu idza safara, dan Rasulullah senang kalau dia mau bepergian jauh, berangkat hari Kamis. Ya, jadi jamaah lamun daning Jawa, lamun daning Taiwan, lamun daning embe-embe. Nah, hari Kamis. Kan jelo Kamis, araq anu ke, ndeq so. Cuman Nabi ente demen nih, ba. Kun demenang apa sih demenan sang Nabi ente. Nenagi jendaq ulaq meta jelo Kemis. Nenagi no paling bagus na tinte lengan luar kire-kire kenjekana molah dengan no tundi. Lamun na molah ketutagin. Lamun na kenjekana susah ina ndaq. Itu paling bagus lamun tenagi. Ijatuh tempo pene, timaq na. Wa in kana dzu usratin fanaziratun. Lamun na kenjekana susah dengan berotang no, tangguhkan dia. Ndaq tagin na. Nah, ino kan jadi dia reken jelo deh. Anti kenjekana molah kenjekana araq. Mau ida kabar, ia dateng kepeng kan Malaysia. Ah, nyerep ketutagin na. Ndaq jemaah-jemaah. Lain na dengan ngadu lu. Laguq munda mau cerita, wah, dia dateng kepeng laguq buiq langsung inakan. Ah, ndaq ketu. Nah, kita masuk kepada hadis yang selanjutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumi asatidina wa masyayikhina wa ulumi ulama'il muslimin fid daraini. Amin, amin ya rabbal alamin. Wa an Abi Nujaidin bi dhammin nuni. Nujaid. Jadi dari Abi Nujaid. Bi dhammin nun, dengan membaris dapankan nun, nun. Wa fathil jimi, dan membaris ataskan jam, jim, Nujaid. Karena ndeq badaq baris mate ya, oh. Nah, karena biasa lamun bahasa Arab ini, lamun satu kata yang mujarrad, nah, itu ndak ada yang berbaris semuanya. Pasti selesai mate. Nah, ino wah ndeq nasi nomor 2, nomor 3 mate. Maka ini Nujaid. Imran bin al-Husain al-Khuzai radhiyallahu anhuma. Dari Abi Nujaid, Imran bin Husain. Jadi namanya adalah Imran. Abi Nujaid nu jaq gelarna. Al-Husain, Husain, bukan Husain, bukan sin, sod. Nah, itu anak daripada Al-Husain, bukan Husain. Al-Khuzai radhiyallahu anhuma. Anna imra'atan min Juhainata atat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imran ini bercerita bahwasanya seorang perempuan dari suku Juhainah, dari daerah Juhainah, atat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa hiya hubla, dan dia dalam keadaan hamil, minaz zina, hamil karena zina. Faqalat, "Ya Rasulullah," maka berkata seorang perempuan dari Juhainah ini, "Ya Rasulullah, asabtu haddan fa aqim alayya." Ya Rasulullah, asabtu haddan, saya sudah terlibat berbuat salah yang menyebabkan adanya had. Wah, ku gawe dosa beleq, ya Rasulullah. Nanti ada dalam hadis lain, dalam riwayat lain, isi, dalam hadis yang sama tapi redaksinya sedikit berbeda, perawinya sedikit berbeda, tapi hadis yang sama. Artinya sekeq cerita anu kah, cuman araq kan cerita si A. Nah, cerita taek lalo nyiur, araq si B langan temu cerita, araq si A nyeritayang ita, araq si D nyeritayang ita. Nah, meskipun saiq ceritana, pasti berbeda. Maraq dengan si manto tarik tambang no. Laju hilalo tono no, ngumbe cerita, "Ih, ngene, ngene, ngene." Bareh saian no ketuan. Pasti ndeq pada. Pasti ndeq pada. Ndeq ini gen pada. Meskipun sebagian besarnya pada, pasti naraq bedana. Nah, begitu juga hadis. Karena dalam hadis lain nanti dia terkadang berbeda. Yang di sini dikatakan, "Wa hiya hubla minaz zina faqalat." Dia berkata, "Asabtu haddan, aku sudah terlibat berbuat salah yang menyebabkan harus ada had." Dalam riwayat lain, jalur lain, dia perempuan ini berkata, "Ya Rasulullah, aku ini sudah terjerumus ke dalam dosa besar, yaitu aku sudah berzina." Nah, jadi kalimat-kalimatnya beda, tapi isinya kan pada. Wah, ku lalo beli kangkung baru ih, lepakan no 10 pesel. Ngono kata. Terus saya, apa ini bercerita lain, aning bae nih. Wah, ku aning pekan no beli kangkung 10 pesel. Nah, kan julu mudi ya. Aduh, aku ni nih, timuq ih, leka-leka ih, bagi ta aku kangkung 10 pesel, mau aku beli. Ina dah. Pokoknya saya inti ya kan, maknanya sama. Tapi begitulah cara ulama menjaga hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngumbe jaq pendengeran ngeno ongkatne nulisne. Ngumbe jaq pendengeran ngeno ongkatne becerita. Maka dalam hadis mara misal singene tebelna, dalam hadis Muslim, hadis Bukhari mara misal, ini ya pira lembar sai hadis ini. Jadi Imam Bukhari menerima satu hadis tentang bau nyiur, ngono jelo ndi. Ini yang dalam kitab penuh likuran hadisnya. tentang bunjur ino dang. Kenapa beda? Karena langan nendenger no lain-lain. Cerita, mauq aku cerita langan pekeneq, ngene ongkat Nabi ente. Mauq aku cerita langan pekeneq, ngene ongkat Nabi ente. Saat hadis yang satu. Nah, maka dari situ orang tidak bisa mengambil hukum hanya membaca satu hadis dalam masalah yang sama. Maka para ulama kita, dari mana, bagaimana prosesnya mengistinbat hukum sangat-sangat melelahkan. Bahkan para ulama yang empat mazhab itu, ketika mau membaca hadis satu hukum wudu saja, dia harus mengumpulkan puluhan hadis berbicara tentang wudu, beruq narani. Itu deh. Beruq narasai dang apal tah hadis sahih ini, hadis apa? Araq sai. Sementara kitab hadis melalui apa nih? Dalam hadis yang satu saja bisa berbeda-beda bentuk. Kita lanjutkan. Perempuan ini mengatakan, baik itu maknanya yang seperti ini atau di dalam hadis lain yang mengatakan intinya adalah, "Ya Rasulullah, aku telah berzina." Itu intinya kan? Nah, dia datang dalam keadaan hamil. "Fa aqim alayya," maka tegakkanlah hukum bagiku. Tegakkan hukum bagiku. Dalam riwayat lain mengatakan, "Fatahhirni," maka sucikan aku, wahai Rasulullah. Tapi intinya sama. Le bahasan teno, "Wah ku bezina, ya Rasulullah, hukum kaku." Luar biasa, Andi. Wah bezina, ndaraq no ngaku, ya. Mending tengaku, hai-hai wah bezina, wah kedung jaq kete temu amplop beseng araq gin semalen aku. Aduh, ilaq-ilaq laguq mauq amplop, ina araq, aku nendeq. Resiko ketika melapor, kena hukuman. Resiko mun tengah lapor, kena hukuman. Lamun ite kan tarik ite gen nyebut diri, wah, mudahan ndaq araq noah, mudahan ndaq araq noah. Karena ndeq terani hukuman, mending hukumannya sekedar dikucilkan mara hadis sebelumnya di sapa 50 jelo sang dengan itu. Hukuman zina itu adalah hukuman yang paling menyakitkan. Bahkan kalau itu diterapkan, orang lain akan menganggap agama Islam paling kejam karena hukuman zina. Dengan hino ya nyemate semetonna, langsung suruq sembahyang, tongkeang belong, tek, mati. Araq 5 menit, kesanga kurang lah, dia menenggelayang, mati, wah. Laguq zina ini apa? Mati adeng-adeng. Itu yang disebut dengan rajam. Hukuman wanita berzina dalam Islam, talet awak kesatuik. Terus sing ngenteng otak kedang. Nah, mendingan hino de menoh nalet no, nak kena kelewang kan, tak, langsung gelinti otak ke aman. Nde, siaran rajam hino selapuq dengan jok batu. Pelentong sampai mati, bengumbe besue mati. Ba mungkin lebih bagus lah na suruq algojo no, le penggitaq taita ke. Na suruq algojo jawat batu si pelik, oh. Tok tumpakang kan langsung lebur otak dah. Atau na puso na jauq kan. Tok lindes ite mati nyerek. Aku ini batu becik-becik kan gua melentong mah. Adeng na mati pelentong, memes darah malik pelentong, ngeno dang sampai na mati. Ya, bengumbe be. Kenapa agama seperti itu? Kenapa terlalu kejam? Karena zina termasuk perbuatan yang sangat-sangat jorok. Kenapa dia merasakan seperti itu? Karena kalau ditebas, dia tidak akan begitu merasakan sakit. Entah na takut. Ya ngumbe, karena lamun na bezina selapuq awak na menikmati. Ya ngeno. Lamun na begosip entah todok na ngompeh. Laguq lamun na bezina sekujur tubuh na mau menikmati. Nah, beda bayangang. Dia ini esa angen demai kan, lapuq awak ini. Ya kan duran ya. Kan dulu. Nah, jadi hukuman itu sangat kejam dalam masalah zina. Nah, itu ke ite ja kan ndaraq ngeno, Ustaz. Laguq ini jadi pertimbangan, te isiq beleq dosana siaran bezina. Sampai ngeno isiq nang hukum ite sangai pentekah. Bahasa mungkin ite mau cerita bahwa araq laeq Siti Masitah nelep anakna tiba jambangan, nelep diriq tibaq jambangan, bau tebayangang tah 5 menit kelpus mate, ngono kan. Laguq hine pe, pelentong sekali masih taket otak sini, le melentong bepiran gena mate kan ngono. Terus ndeq kanggo mentelah ino ndeqman mate. Itu zina muhsan, zina yang dengan siwah bede senine semamaq bezina. Nah, itu hukumannya dalam Islam. Maka belakuqlah dengan ninane anteq tehukum. Fada'a Nabiullah sallallahu alaihi wasallam waliyaha, maka Rasulullah memanggil kedua walinya, memanggil orang yang bertanggung jawab sama dia. Bukan mamana ndeq, tapi maksudnya dengan toaq nake amaq sai ke hai ke epen tanggung jawab leq anak ne. Nah, jari tanggorna dengan toaqna. Faqala ahsin ilaiha, maka dikatakan kepada keluarga perempuan ini, ahsin ilaiha, berbuat baiklah, karena bagus-bagus isiq ngadok anak dah, misalnya amanu, nah bagus-bagus isiq dah ngadok lah. Fa idza wada'at fa'tini, jemaq lamun wah lahirang, jauq ie kete malik. Fa fa'ala fa amara biha Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka walinya itu, keluarganya itu melakukan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya tetu demen jauq anak, demen wah ngelahirang, jauq ne ie keto malik. Fasyuddat 'alaiha thiyabuha, lalu dia diikat dengan bajunya sendiri. Jadi kelambian nah ino wah kaduang nali imane ya kah? Tali tu tali. Karena mun ndeq tali bareh demen kena pelentongan sekali, ibe sakit pete kena ini nah berari kan. Nah, maka dia diikat. Tsumma amaraha, kemudian diperintahkanlah, farujimat, lalu dia dirajam. Tsumma shalla 'alaiha, nah, mati wah. Dia belo ceritana. Dirajam, dilempar sampai mati. Tsumma shalla 'alaiha, lalu Rasulullah mensolati perempuan tersebut. Faqala lahu Umar, maka berkata Sayyidina Umar, "Atusalli 'alaiha, ya Rasulullah, masa de sembayangin dengan nina ini? Kene bezina." "Wa qad zanat." Masa engkau mau mensolatkan pezina, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nah, ini penting karena kemarin saya mendapat pertanyaan, ada orang tau naja tetanggana girang memaling, girang mebodoh, cengeng, tapi dia mele lalu milu sembahyang. Dia mele milu lalu sembahyang. Maka yang pertanyaan intinya adalah bagaimana hukum mensolati orang fasik? Nah, itu. Ini jawabannya. Mun araq gen beketuan ngeno kah. Ini pezina nih, pelacur. Sampai betian. Nah, kan tutup weh aja. Nah, apakah Rasulullah tidak mensolatkan? Fa shalla 'alaiha, Rasulullah mensolati perempuan tersebut. Faqala lahu Umar, maka protes Sayyidina Umar, "Ya Rasulullah, masa dengan bezina de sembayangin?" Maka sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqal, "Laqad tabat taubatan," dia sesungguhnya wanita yang sudah bertaubat. "Lau qusimat baina sab'ina min ahlil Madinah." Angkun bagus tobat dengan hine, anden de bagi ie kance 70 dengan ahli Madinah, besur ie sang tobatne. Cukup ie. Angkun nilai tobat dengan nina hine, anden araq 70 ahli Madinah pendosa, nembeng ie, ndilaq tobat dengan hino kah, karena ne tobat ku be kumbeng dengan no, pituq dengan bau ketebus. Eh, salaq pituq ku. Sab'in, 70. Kire-kire ngumbe bagus tobat dengan no. Ngeno angkun bagus tobatne, anden araq dengan berdosa 70 dengan, toq ne bagiang tobat hino. Ha, bau ie ketebus. Angkun bagus nilai tobat dengan nina hine. Lawasi'atkum, maka mencukupilah tobat orang itu untuk 70 orang. Wa hal wajadta afdala man anjadat binafsiha lillahi azza wa jal. Dikatakan kepada Sayyidina Umar si protes ino, apakah engkau ada kira-kira orang yang lebih baik daripada orang yang menafkahkan, merelakan, memberikan nyawanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lamun ne gen perang, wajar. Sengaq andene gen idup, mauq ie harta rampasan bareh. Masih araq langanne kah? Ini fisabilillah ini, masih araq embunanne, matene ie ngumbe. Jadi tidak menutup kemungkinan lueq dengan mele kah? Ie ngumbe. Kan bareh buat tengen ngene anak jarin te aman, araq gen langanne. Laguq siq gen nyerah diriq te semateq karena berzina ini. Ape gen mauqne juluq? Nemuq harta rampasan ndeq, nemuq amplop ndeq, mate ie. Nah, tapi maka dikatakan kepada Sayyidina Umar, si protes ino, "Ke ahai kira-kira gen bagusan sang dengan ine?" Sengaq ie nyerah nyawane murni kepada Allah, murni karena Allah, ndaraq gen upaqne. Mun dengan si lalo perang je araq upaqne. Ndeqne mate, mauq ie harta. Mate ie, ie mate syahid, keluarga mauq ie bareh. Nah, laguq ine pe ndaraq gen upaqne. Ke ahai kira-kira bagusan sang ine? Ine ngenoq Sayyidina Umar si protes ine. Mememben terus, tao ongkat lagi nonton. Rawahu Muslim. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Saya ceritakan sedikit hadis ini yang diriwayatkan oleh jalur lain yang lebih agak beloan nih, tapi cerita. Nah, kan araq dengan ino cekat ie becerita, araq ie no, ie pokpes isiq becerita kan. Nah, jadi dalam hadis lain no, datanglah dengan ini pertama kali mengatakan dia berzina. Ketika nang mengatakan, "Inni qad zanaitu ya Rasulullah, ya Rasulullah, saya sudah berzina." Demen nang dengar ngeno, Nabi te langsung nyempilan. Ndeq mele nonton, ndeq mele layanin. Buang muka. Sampai na uleq ampuq. Akhirnya dia datang kedua kalinya. "Ya Rasulullah, qad zanait. Aku sudah berzina, ya Rasulullah. Fa aqim alayya, hukum aku." Langsung Rasulullah, ndeqne mele liu. Ndeqne mele liu. Ketiga kalinya datang lagi, beruqne lawan ngeraoskan. Demen wah ngeno, wah betian atau ndeq? Ine Nabi tengah tuh, betian. Lamun ngeno jaq uleq. Jemaq ne wah lahir bebeaq ini tuq ketik. Urus jagaq ie. Nah, tene sebagai dalil bahwa haram hukumnya orang yang betian aborsi. Gugurang kah? Ini tuh semel pe. Beleq tiang te ndaraq semamaq te. Nah, lamun ne kanggo gen nyemateq manusia, maka Nabi te bejulu gen ngeno. Laguq kan dia keno jagaq anak leq dalem tiang ni lalu. Jemaq wah meranakang ie ketik. Akhirne dengan inah ine demen ne wah ngelahirang tetu dateng tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demen wah dateng ape inah? Langsung rajaman ndeq susuin bebeaq ni 2 taun jelo. Susuin nah. Setelah anak itu bisa menyuapi, tao ie nyapin diriqne, wah jari nyusu, dateng ie malik. Lamun ite aja bengumbe kah ino kah? Ndeq ikhlas tao kah? Dateng malik demen wah beleq anakne, beleq dalam artian wah selesai nyusu, tao ie nyapin diriqne. Maka diambil anak itu, lalu anak itu diberikan kepada keluarganya, dan wanita ini direjam sampai mati. Coba dah bayangang julu. Dengan nine betian gen rajemah. Suruqne meranakang ie julu. Selama ne nganti ine, ne bayangang perasaan ie ngumbe kire-kire manusia atau malaikat. Kan ngono. Manusia atau malaikat hino? Siaran manusia no kangen anak kah. Timaq pun mauqne bezine. Kangen ie. Masa ke ku keto nyemateq diriq, bukan inta julu. Laguq kan timaq ne ngeno gendong anak sampai 2 taun coba. Mele malik gen ngatong nyawane, wah taoqne hukuman rajam ino tepelentong sampai mate no. Lamun temate te anu sampai setrum je sangkan, oh kah masih araq mendaq kesakitan sang ini, ngeno ini ndeq taoqne ie hukumanne. Ngumbe perasaan jeke nyusuin anakne, ngumbe, ya Allah. Sangat-sangat luar biasa. Maka aku ini dengar cerita ini nih, Sang ndeq aman, siapa ini tanyakan kah? Kan berapa lama disuruh dia kembali sampai melahirkan uleq julu ekaq jemaq kete. Nah, perasaannya selama ini nih, kan otomatis ndeq ian nian wah kekuatan setan gen goda. Eh, hala-hala, ketunya mati diri. Ina macam kan setan, no. Laguq kan ngumbe kekuatan iman manusia ini. Sang ndaraq ite gen ngeno kah? Pasrah halu. Baca tadi tak kabur. Nah, sang malaikat. Laguq tagana malaikat tu, tipis harapan talu. Hati manusia ndeq tetaoq leq ite pada ini. Lolo naraq ngeno model hati kan. Rani te besaksi itu adalah wali daripada wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kita ketuan kedik. Bau na lueq nah. Misalnya, wah, bertian 40 bulan, dikasih dan bertian ini, ngumbe hukumnya ini. Berarti bertian pegawai, kan? Pegawai, oh, terus ngumbe hukum anak tamat atau anak gina ini. Araq dengan betian umur 3 bulan atau 4 bulan. Saya pertama memakai pendapat jumhur, pendapat yang paling aman. Pendapat yang paling aman, yang paling kuat, dan ini yang paling lebih anu, walaupun nanti saya ceritakan pendapat yang lain. Pendapat yang paling kuat, ndeq teulaq nganti 3 bulan. Nah, sebulan dang toq na yakin ya ino epe, zina sudah. Zina. Bahkan na sejelo, na seminggu, nah, betian idap kena kain ina. Ya no diri, ya no diri dengan ina no. Tahu diri, maka itu anak zina. Nah, lamun araq terjadi ngene, ya no diri na anggap itu anak zina. Nyerek ida mereka, jemaq le nikahna, le harta warisan, nyerek. Ndaq ada beketoan kira lalu ida ni ustaz maka. Ustaz ngumbe hukum ini. Beruku sekene bulan tu, kan lahir bebeaq ino kah. Bareh ngadu ya pendapat si kena, kalau orang itu berada di pernikahan selama 6 bulan, maka dia adalah anak bapaknya. Termasuk dia asli, tapi kah, maka nasab dan perwalian sah. Tapi ini ingat, itu ijtihad ulama fikih, sebagian ulama dari mazhab Syafi'i. Dia mayoritas. Bukan. Dia hanya, artinya sampai-sampai pendapat itu sebenarnya kalau kita gali pendapat itu bukan memvonis seperti itu sebenarnya, tapi lueq ustaz terkadang anu isi, nerjemahang. Nah, kalau kita gali perkataannya itu sebenarnya itu cara untuk mendeteksi. Laguq lamun ite aja cukup ina amaq ketuan selesai. Lamun ina amaq na ngeno ndaq kena 6 bulan, na sejelo ngeno ndeq anak awah ino. Ite nao ah. Iya. Itu paling amannya. Karena ndak mungkin kalau anak zina terus mentang-mentang tok lebih be anu apa deh. Kan araq anak no lahir setahun, iya, 2 tahun. Besure nyapu wah toq merariq. Wah ndeq nemen wah toq merariq. Wah betian. Ternyata 12 bulan toq na lahir. Oh, asli anak anu 12 bulan. Nang anu ke, ndeq bau. Jadi ya nao diri ah. Jelas deh. Jelas. Nah, nengka tejawab pertanyaan, ngumbe hukumna dengan wah betian, toq na merariq nikahnya sah. Nikahnya sah. Embe aning nasab ina amaqna, inana. Inana. Terus lamun anak ngeno, jadi ndeq tulak anu ini ta legu tekan, ndeq, ndak bisa dipungkiri. Ite tu tetaoq isi tawah ngene. Bareng undang ite nikahang kan. Jadi terungkap dang ya. Jari hi, jari tangis atengku no. Anak jaringku aku no, umuran anak jaring te ite ne. Ida jam di Papua, ro ida soalnya. Nene umuranku aku, anakku no, kurang-kurang taun tegin metang yang ditetok iya. Anak hino jan ditegin permasalahan, mun pacu merariq anakku timaq anak zina, ndeq ku gen balaq. Cuman bareh mun ite bede anak mama, bait anak nina, ie lueq aloq si tetikah hino nikah bawah umur, nikah karena wah terlanjur. Wah terlanjur. Nah, ine nene bayangangku toq sampe ngebet beseneng kabe ngemeleq anak hino. Oh, terus bareh bapa gin ningku gin balaq anakku anak zina hino ndaq gen ku ngeno ke. Wah, ino kan ino ndeq mungkin lah. Laguq angkungku gin badaq dengan toaqan te ndaq ye jari wali, ya no. Ino renungangku. Bengumbe begini sih dah. Karena kenyataan sendiri, karena dalam hal ini kan, wah, memang kereng tebahas le mbe. Apa arana jujur ndeq ketoq angkungku ketika neundang ite no. Undang ite kan gin nikah. Hai jari wali ya besang teketoan badaq ite ino lah. Betagin muni le dengan duit jari beban. Ndeq temuni ite no, ya Allah. Termasuklah le aku pribadi sampai-sampai wah aku nyebut. Laguq wah ku nyebut. Ino jari beban, bendeq ku berdosa. Akah ino age jujur dalam masalah ini jadi aku isi pemikiran. Ku hadir pelih, ndeq ku hadir pelih. Nah, jari enggaq angkat leq pengajian endengku. Ndeq ku celaq nasi ngeno. Ndeq bagus kan neneq ndeq tetau anak zina no lem dia be pertama tama surga. Dengan si bezina dang gawe na no contohna. Bagusan ia taubatna sang anden tebagiang 70 dengan ampuq pezina ino. Jari si jari beban tano ndeq temikirang ia pezina ia canggih ndeq. Laguq cuman dalam hukum kan ndeq kanggo ngwaliang sang amanah. Nah, gin ngungkap ini si berat. Ino berat. Sementara haraq si saranang tano sampai-sampai bapa ina gin dengan mun ndeq ita nikah anak ta, sementara tau ah mun tengadu wali hakim berarti ya ino pe. Ino takutang malik. Bahkan dalam masalah ini wah aku aning beberapa pengurus KUA. Aduh, untung dia aku be jari kenoq kah. Jari aku jari kenoq ya artinya melet teng usut teng atas kah ngening tulung. Ya ngumbe karena lamun perintah dari atas jendara istilah aib. Endengku nule petugas KUA no, bau kia demen araq dengan belaku nikah ino no, diperbanyak pertanyaan kah. Sehingga lamun pemerintah beketoan daraq dengan gin tersinggung. Dit kewajiban negara no nyebut rahasia. Beterus apa teketoan? Pokoknya jelas anak no anak zina atau ndeq. Keruan ke jari wali nah. Terus pemerintah ino, hakim ino, ndaq na perjelas ia malik, na sebut ia. Nah, dalam artian nengka, muna sukuq dengan merariq harus na ketoan hai jari wali na, ndaq na cukup ini dengan araq kepeng, terus ketua pengantin nina, pengantin mama. Melengku merariq, tanda tangan selapuq bedaftar, maraq ita bedaftar sekolah. Ndaraq interview, hai Amanda, hai anya. No interview apakah ketoan deh? Bambe te wali atau no. Nah, ndeq, ndaraq peketoanan si menjurus anak asli ya keno. Nah, ini usulangku. Kan lamun pemerintah jah ike gin tersinggung. Demen lain, ih, kan ta dengan ini Pak KUA, kan lu ini ketoan deh dan nuduh janu ke, deh maaf Pak. Ini aturan, ini pertanyaan yang harus dilontarkan, bukan menuduh. Ini dari pusat. Nah, kan aman ya. Nah, jari solusinya bareh lamun amangku pekeneq. Nah, peta pekeneq ino. Nah, pekeneq kah. Wayah. Jari ini kewajiban ta dengan datu. Pertanyaan ini ndak ada tersinggung. Ini kan datu. No, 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 no. Harusnya terisi mun ndeq taconterang ini ndeq terani kaidah. Namun ngeno. Nah, tono pertanyaan bareh. Anak dek ino to ida gin jari wali ya. Ndeq kemuq dah bejulu. Nah, narang. Jari ndeq gin buka rahasia, cukup ino tanggung jawab pemerintah gin nyebut ah. Nah, lamun wah 3 bulan ino sebenarnya laeq Pak Hakim laguq kan bengumbe ke isi ta ndeq ita wali tenang. Ina ngeno kan bareh ia ngatur hakim no, ia pidato. Undang-undang sekarang arahan nih harus hakim langsung. Ina. Terus ita si hadir ndaq lueq, ndaq tenyenye. Yang ngumbe to ngadu hakim, Pak. Kena itu bapaknya ada, ndaq. Langsung ini keputusan hakim hasil rapat. Nemu ngeno kan selesai ya. Bisa wah. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Nah, jadi karena masalah itu adalah masalah lingkungan kita, itu terlalu banyak, kita perlu solusi. Jadi solusina, mun araq ida naoq papuq jari, anak jari siq wah ngeno, bagus-bagus isiq jagaq bebeaq siq lahir. Lamun kedua aja kan ndak ada masalah. Kan wah nikah wah ino. Laguq ne anak pertama si wah jari tu merariq ne. Bukan termaksud kin ngungkap, ndeq, laguq jagaq ya. Jagaq, mun semeton jarin ta, ndeq de ulaq gin becerita, "Ih, jagaq juh nene, ndaq ke tene tu de ngaji." Tu saraq tao de langsung de, "Eh, jagaq le kenoq ju, jagaq le kenoq ju, jagaq." Ndaq ke ngono bede becerita kenana. De jagaq tanggor amanah. Tanggor amanah. Nah, ino lueq akal ta sok ta mele bagus, jelo lueq akal ta. Contoh. Nah, lalo lah aning bali mekuliq. Terus ne mateq HP no. Ne mateq lah HP nah. Laguq ndaq no nagin merariq tu lalo meranto. Becuriga ho dengan. Nah, sebelum malah, "Ih, bas wi aloq, Ustaz." Kan ho ngono ja ulaq ida mikir, laeq ja kerja kandang, ida demendang. Bila perlu setahun sebelum ilangang diriq. Nah, ino jemaq nelpon apa-apa no, pokok amun araq anu suruq petang diriq be wali kanak ini. Laguq ita si jari inaq amaq nano kongsi, ndaq ke bebeaq anu badaq. Petang be diriq be jari wali endeh anakku, ndaq ke tepelih sengaq mu ngene-ngene laeq. Berarti ke anak ino gin sengsara malik. Sidangan. Sidangan nah. Nah, jari te ngeraos bareng seninaq te. Kah ngene sayang. Isiq beli angenku leq kamu leq tu pujakan gawe dosa. Kamu endah cicilan bilai. Kendaq ungkit ngene gini yo, kan ngene. Kenja tao bendih anak tai pertama no ngene, ngene, ngene. Terus rapet-rapet rua tadah ini gin anu payu, pacu bilang kalau penyamak nak kete kanak anu kena payu rada-rada ini baku lalo si udah. Baku lalo merantau. Pokoknya macam akal ka. Wah, ino ilangang, mateq HP. Wah, ino apa ini akan dengan malah temerariq ndaq tadah ini pe. Lah ndeq mele uleq mama anu, ndeq jangan anu nina ini ndeq mele uleq, tetikah dang wali ape. Bende tabu si temeta nah. Telepon daraq, anu daraq. Bekah wali hakim be. Selesai masalah. Hakim nikah. Nah, anu isi. Ih, bebalu ini. Ndeq abu nikah leq hakim sengaq ndaraq surat cerai nah. Ina misalnya. Petang diriq hakim. Ino aran wali tahkim. Ke ama. Ina ngeno ama rari ya. Tikah aku kenjamang pun diketoq aneh ngelah temeta. Au. Ketoan dulu status balu ke. Iya lebih berhak timaq ndeq setuju ama tikah petang be diriq bi. Ina kan aman. Ndaq teungkit dia. Ino cara tamun takangen keturunan anak jarin ta. Ndaq kena berentuk anu. Ita harus berjuang. Masa ke setahun 2 tahun kalau lamun daraq sebulan besangku sanggup kok lalu nang timaq ada setahun 2 tahun. Sengaq ngumbe Sebab dosa ida ino laeq, tu nagin ngeno anak jarin ta. Nah, untuk ta menyelamatkan keturunan, artinya dosa keno ino cukup ita nanggung engkah ndaq najakan anak jaq merembet. Jadi putus ya. Apa mutus rantai zina ino? Akad nikah anu. Nah, sah walina. Nah, mun wah hakim atau wali tahkim, amaq-amaq sai, apa peta? Amaq-amaq sai, apa peta? Tikah aku amaq. Ih, pembeka mambi. Ndeq ku tao ilang. Tikah selesai zina ino, ndaq araq masalah. Nengka lamun terpaksa amana nikahna, nikahna ndeqna sah timaq punna bedoe buku nikah. Jadi ndeqna sah. Mun ndeqna sah, otomatis anakna ino anak zina. Si jari, nah, ino satu nih masalah perwalian. Insya Allah ndeq berat, sok de milih. Ndeq tesemelna tao, nah, badaq meton jarin ndaq ongkat hingene ino. Jemaq ndeq ulaq terus. Ndaq keme, nah, jelas isi dan denger nengka. Ndaq ke jemaq le araq kejadian ulaq ida malik beketoan, terungkap ya malik. Ine be inget, pokokne loang diriq, ino inti ya. Terus ndeq ulaq becerita lembe-embe. Ida-ida wah ada dua-dua, no, akah. Lah loang diriq sai, selesai masalah. Nah, nengka malik perlu tehati-hati. Beda anak mama semeton jari. Muna araq anak mama gin nikah ya, ino tejak merantau, ndeq kanggo sing anu. Atau anak nu pesen, aduh, pokokne ndaq ajakan semeton nikah, ndeq sah masih. Karena bukan dianggap semeton. Karena dia putus nasab. Ih, ndaq itia make, ih, pekerja kakak anak kau beli ya. Nah, ita hing nono, apa arana harus tebadaq anak ndaq tikah meton mendeh tebadaq. Iku mbe amaq, pokok ngeno wah, ndaq nyenye lu. Pokok usaha yang. Lalu kan jarang dengan si ama araq, ndaraq ini, araq ini, araq loyan ya putus kan. Ngita wali tahkim, nah, usaha yang ngadu wali tahkim. Mun apa ulangan hakim-hakim, mun ndeq abu ngadu tahkim itu lebih aman. Itu masalah perwalian. Kedua, muna araq anak dengeno, otomatis angen ja pada dang ya. Otomatis angen ja pada. Nah, leh harta no nyerek embeng ya. Ndaq najakan jemaq kah kenyal lueq ustad teni tau faraid, jemaq ku mate telang bagian bagian ndaq gati ngeno. Embeng nyerek. Karena hakikatna mun nagin ngadu waris berarti anak zina no ngaken harta semetonna. Karena ndeq berhak. Taruh bede te lima anak. Hi pertama ne mau tebetian bejulu. Nah, bangketan nengka lima arah. Pada sara ya. Berarti bangket le kene hine adi neno seperapat ka kene hine seperapat, hine seperapat, hine seperapat. Seumur hidup kanak no nanggung dosa. Mbe wah ya termasuk anak zina, malik ngaken pepaharan. Jadi tetu ita nyiksa bebeaq kah. Mula kan dosa zina no cukup ita nanggung ah. Mun ndeq de nyerek ngelirang ah, leh harta benda, seleken daging jerumusang kanak no. Kanak no wah cenge aranna, malik piang dia pegawean cenge. Pacuang aja sembahyang, Ustaz, laguq harta si kaken nape? Harta semetonna. Apa no? Dekat pada rida. Nembeng arayan, nembeng rida. Kan ini huruf tidak bagian nyerek. Ndaq ngadu waris. Ndaq ngadu hukum faraid. Manca sih ya kan. Embeng jamaq apa embeng hibah. Au. I curiga mun tembeng esaqna, bagianna. Nah, melima anakku. Kah. Tono anta, tono anta, tono anta, tono anta. Kah, pada gaweang diriq. Selesai. Iya, nak tahu kan. Kan lemaq ada berbagi ya, Maq. Kabe anakku. Ngeno wah ndaq ungkit lalu ah. Iya. Nah, jadi aman kanak ino aman, pepasi kakenna halal. Nah, ino si lueq. Pada, ini jadi zina deh. Soko badaq. Nah, ini lueq ita kurang teliti. Sai si bede papu langan anak nina, anak mama itu juga. Mun da bede papu langan anak nina nyerkan embengna. Karena papu langan anak nina ndeqna ahli waris. Lun mate telang ida bagi secara waris lun. Nah, mun apa lueq dengan nengke, ini mau dang mau amang kerja pada papuq. Nah, pada papuq. Nah, ini. Jadi mun tabude papuq langan anak tesini nah, mbeng isiq nyerekan. Wah, ino laun bekah mengko ngone-ngone kejauh kamu mbeng kundih beya ini laun. Nah, nang ano. Ndak ada lepas karena mau ndak mau jemaq lamun ngadu paraid ndak ingin mau papuq dah ino bengumbe beperasaan. Taruhlah anak daraq dua coba. Nina mama. Anak da si nina anakna dua. Anak da si mama anakna dua. Tok da mati. Anak da mati, si idup hino papuq-papun da, ndeq nagin mau papun da langan anakna si nina. Nujuh nino paling kangen tekan. Nah, jadi lamun araq ngeno bede papuq langan anak tesi nina mbeng isiq. Karena dalam hukum faraid dia itu adalah kerabat, bukan ahli waris. Kanggo tembeng, bagus tembeng. Laguq mun tagin ngadu faraid tepurutna nol ya. Nah, ini dua poin. Ya cukup tembeng ini, tapi dunia bagian. Hah? Ao, angkaq lamun temati terus inana masih mau inana. Hibayayang kan lueq dengan anaknya mati bapak masih. Lueq kan? Nah, mun masih idup ina amaq, napa mau ina amaq, ndeq gin mau papuq noh lapuq. Laguq sita parapang, anak tesi nina hino mati, anak tesi mama mati, tinggallah papuq. Papuq dang idup no. Nah, ndeq gin mau lah. Papuq langan nina. Papuq langan anak nina. Anak nina. Nah, ini si anu kan. Pada sang ne mun araq dengan bede anak mati separo. Lamun nagin ngadu faraid, ndeq nagin mau papun dah selama masih anak. Taruhlah maraq misalnya tekadu jelo dah. Aku jari dengan toaq. Inilah dua anak. Maaf. Boleh anak. Ini anakku sai dua. Mati aku. Sebelum ku mati, ini mati nih. Kan lueq dengan nyebut harta apa ini no? Bahasa apa? Ninggalang hak gitu. Nah, lueq dengan keliru letene. Dua anakku ini. Masing-masing bede anak dua. Ngeno ndi? Jadi pira papungku? Empat. Nah, nengka mun araq mati sai toq ku tedoq. Mati ne, harta ndeq kuman bagi nah, masih pada kuat begawean kah? Petang diri ah. Petang diri kan? Wah, ino mati sai. Mati ini misalnya. Aku ndak ke takut lu mau apa gitu. Contoh, ndak pi angen. Girang itu beperan. Ndeq atau naik kan dia beperan dulu nah. Girang demi angen, angen ongkat dengan. Lagi mun araq anu girang demi angen ngeno. Ndeq. Ida. Ada penjenengan keruan. Oh, nenek. Ini pena. Matilah ini. Ninggalang anak dua. Papungku langan hine dua. Papungku langan hine dua. Wah, ino hine mati, aku kering mati. Jelas? Ini masih hidup. Ini masih hidup. Si papuq mati. Ini mati, aku mati. Hartangku 10 hektar. Nah, lueq contoh lah. 10 hektar bodengku ini. Saya ingin mau nene esaan. Anak kenene, ini sebut girang ninggalang hak oh. Lamun daging ngadu paraid ndeq kanggo mau. Kan karena ngumbe cucu terhalang oleh anak. Kan beda ya ku anak masih. Jadi ndeq kanggo mau papuq lengan embe-embe wah, pokoknya anak menghalangi cucu. Betetu ndeq mau anakku, aku masih hidup, benono aja mau ya. Ndeq. Pokoknya anak menghalangi cucu. Misalnya taruhlah sekene anakku. Lapuq ini anakku, bukan lapuq kering. Mati nih lapuq ah. Tarik bede anak. Papuq dang. Papuq dang jari ya. Ini rahai. Yen ndeq man merari masih bejik. Misalnya masih SD. Gugur hino ndeq kanggo mau lantaran araq aran anak. Nah, no. Mun daging anti diriq de mate, toq na bagi ya, ndeq na mauq. Mun de paksa ya mauq. Mun na setuju. Toq tao hukum ini, bukan baik mate, motor ku esaq ku berakhir. Toq bantel lah, ngono berarti tetep ndeq kanggo. Kecuali na kadu soloh, bekah kerja anakku ini masih bagi anak, au. Laguq kan de minta mate no ndaraq jaminan anak tegin ngeno perangenang na. Perhatiang deh, lueq dengan saling kapong, saling sapin bareng semetonna. De minta mate dengan toaqna, araq hartana tinggal, tempo tono sifat asli ya. Sejengkel ulaq ya besoal semetonna pu. Ndeq cerita ini. Lueq kasus ya. Nah, jari ngumbe solusi ya, naka, mara aku cerita Hebrew no. Lamun tetaoq ngeno amana mate, nyerek kembeng ah. Nyerek kembeng kah nene antah amame mate leq. Nah, ini wah hak ite ngembeng langan perembeng. Sengaq mun ndeq tengeno, ndeq na bau, ndeq na gen. Laguq ye ngumbe to, turun anu, pengajian. Berarti dia semua papuq ndeq kanggo mangkin deh. Selama ada anak. Ino ngalangin. Ino ngalangin, nah. Ikan ndeq iya lang anak, ndak masalah, yang penting aranna anak. Anu. Berarti ndeq beri papuq lengan nine, kan berarti ini kan, guru kan papuq lengan nine, kan? Anak nine. Lengan nine. Papuq lengan anak. Papuq anak nine, Pak. Papuq lengan nine. Dia lengan anak nine, kan? Hino muna pada papuq idup. Misalnya, apa arana? Ama mate, ina mate. Nah, ino anak papun te langan anak te senina ndeq kanggo mauq. Papuq kecan papuq dah. Au. Nah, anak kan menengan nih. Misalnya, anak nine kan belum ada nih. Mate kan, anak kan dari papuq, papuq dah, anak kan mate depan sempat warisan, depan sempat hibahang. Nah, ini kan dibahas, kan. Apa nah? Misalnya anak kedua kan nine. Di. Mate itu anak nine. Papuq dah anak kan jadi kan. Dengan ini depan sempat ngibahang harta tipaq papuq, ya mate. Entar lagi tipaq warisan, nah, ini tipaq ini. Karena mate itu araq warisan kan ya. Bepapuq tipaq ah. Aja papuq lengan anak nine, ini nolong tuh. Hah? Anak nine, nine. Oh. Sangka tipaq negara ke apa, ngono kan angkune. Papuq langan anak kan nine dang, berarti bukan ahli waris inan nggih. Bembe ke genaneng ah. Inang nondi. Ino to aran ketika ahli waris tidak ada, harta yang paling pantas diterima oleh kerabat. Inang. Kerabat. Nah, ino aran kerabat. Termasuk kerabat ya. Laguq sokaraq sang, sokaraq dang si ahli purut no, bui teri ino. Yang ngeno. Berarti kerabat dengan anu berarti. Kerabat lah ngana mau. Apakah dia dapat? Dapat. Araq purut teken ndaraq, mbe jemelena. Baru udah sepakat keluarga selapuq ompol-ompol. Sah. Ndak apa-apa. Dia ndak punya purut sekian persen, sekian persen, ndak ada purutnya. Tapi mereka berhak dari segi kerabat. Oh, jadi mula araq kata-kata ninggalang hak ini mula, ya? Ndeq aku denger kan ino. Ini aran ninggalang hak ini ngono. Laguq kan ino belana. Ini tu aluiq tahadepin no ngene istilah. Ya mele na ngadu paraid, ndeq ne terima soloh ino. Ino sebenarnya. Kan ninggalang hak ne, hak amangku, ina ngeno ita. Ino tu ku tao aran ninggalang hak. Ngeno, jari lueq dengan nuntut hak amanah siwah mate. Ketika na mate papuq nah. Nah, lueq nuntut ngeno. Nah, yang ngumbe tu nuntut papuq no wajar karena yang merasa papuq masih. Ngeno, laguq salah papuq no kan ndeq embeng nyerah. Nah, ino tu perlu ah soloh. Ndaq ke kena berarti bagi-bagi yang nak petak-petakan kenanten daraq hukum agama. Ingat leq ayat ino memang bagian eta huruf-huruf. Laguq leq ujung ayat ino baca, "Wa an taslahu," ketika kalian berislah, "bahwa khairul lakum," itu lebih baik. Artina, ketika tetao anak te araq ngene, araq ngene, kan kebutuhanne dah sekeri, oh, jauh jari pegawai negeri. Kebetulan nih mama. Wah, pegawai negeri. Jari bupati malik misalnya, ya. Anak te mama. Terus si sai no kaya saut sama semama, misalnya. Terus harta, masa tembang hino 200 hino sai, terus ya wah jari bupati. Nah, hino toaq mengkadu islah. Bahasa Arabna islah, leq bahasanta soloh. Ina, no. Nah, jari soloh itu bagus. Laguq lueq dengan soloh ino terkadang atau tiwaq hibah apa ino aranne, berembeng laguq ndeqne mele berembeng. Ini toq keliru ente jari dengan toaq. Dengan-dengan eh. Kete anakku julu kedung ku toaq no kedung tekumpul kete julu ku badaq. Ida ka aku ah toaq. Lengan ngoneng ku jemaq no, bah ida tono deh. Lengan ngoneng ku jemaq no, terus ida tono. Wasiat anehnya. Nah, ini ndak bisa berlaku itu. Dia hanya wasiat boleh diwasiatkan sepertiga. Jadi dia kanggo. Jadi mun ta mele, anta tono deh, anta tono, anta tono. Embeng langsung. Wah, ino bareh mancang ngendeng. Ke anakku kerja ku toaq, beku ngendeng, neka embeng aku julu ngeq bangket tuh. Nah, itu aman dia. Bagian julu. Terus embeng. Bareh ngendeng malik. Anak himbe, oke, nunde embeng. Nah, terus mula, lah parap ite ni Ustaz, yang ngombe kah, lah manjur anakku butung butaq model lah. Lun wah keni tembe jual, embe na, embe mun embeng ite gawe awe julu. Tarik malik, urung aku ngembeng antar. Kan kanggo. Nah, ngeno isi. Embeng aja lu terus ngendeng, ini aman. Sengaq lamun ta genah kahino antan deh, jemaq mengku mati, wasiat anehnya. Dia abu berlaku. Nah, tenu tukang kecil kurung yang. No, tak malik. Baca apa nasi dua neng deh. Nanti linju dulu malik masa tobat-tobat ini kan. Hadis selanjutnya, an Ibni Abbas wa Anas bin Malik radhiyallahu anhum anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau anna libni Adam wadiyan min zahabin, ahabba an yakuna lahu wadiyan." Andainya ada manusia itu punya satu lembah emas. Satu lembah itu artinya sebukit. Araq dengan bede sebukit emas. Lembah ini sebenarnya pinggir bukit hileku ini, nora lembah. Beng be keluar itu kan telaga emas itu beka. Andai naraq dengan punya setelaga emas, maka dia tidak akan pernah puas. Lamun bede selembah, pasti melena dua lembah. Wala yamla'a fahu illa turab, dan orang itu tidak akan pernah merasa cukup, tidak pernah akan merasa puas, dan tidak akan pernah bisa menutupi mulutnya, maksudnya keinginannya. Ndeq gini ini tutup illa turab. Ndeq nagin bau nyumpel todok kan ngumbe beleq emas ino, kecuali tamput teseng tanaq. Beruq najara, artinya tanaq ino mati. Nah, itu. Apa maksud hadis ini? Apa kaitannya dengan kalimat-kalimat tobat? "Wa yatubullahu ala man tab." Allah Maha Mengampuni orang yang bertobat. Apa maksudnya? Ino tuh suruh sereng kereng tobat, kereng istighfar. Karena nengka ta bekemele, nengka ta pacu jemaq, ndeq. Nengka ilah gegerku ngaji jemaq ibuk datang tetut. Terus ngono. Nah, maka kita dianjurkan untuk sering-sering bertaubat karena hati kita berbolak-balik. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yadhaqullahu subhanahu wa ta'ala." Allah tersenyum, Allah tertawa, maksudnya Allah senang. Ndak kebayang hahaha. Ndeq. Artinya Allah itu senang. Allah itu sangat senang. Kepada siapa? Ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma. Kepada dua orang laki-laki yang saling membunuh. Ahaduhuma, salah satunya membunuh salah satu temannya. Yadkhulanil jannah, tapi kedua-duanya yang membunuh dan yang terbunuh masuk surga. Yuqatil hadza fi sabilillah. Satunya masuk surga karena dia berperang di jalan Allah. Fayuqtalu, lalu dia terbunuh. Maka dia masuk surga. Kemudian yang satunya itu, thumma yatubullahu alal qatil. Kemudian Allah mengampuni dosa orang yang tadinya membunuh. Maka yang terbunuh dan yang membunuh masuk surga. Kan he hadis pertama lainnya nah, yang membunuh dan yang terbunuh masuk neraka. Nah, tapi ini beda kisahnya. Allah sangat senang kepada dua laki-laki yang saling membunuh. Yang terbunuh masuk surga, yang membunuh pun masuk surga. Kenapa yang terbunuh ini masuk surga? Dia membela haknya. Maraq misal, sampin toroh seseng dengan kan? Ih, hampingku, hampingku, tebas itu sampai mati. Berarti kita masuk surga. Ite bela hak ta. Nah, ini maling ini nengka, wah hanya mati ita. Uleq-uleq nyesel, ya Allah. Nah, saking nyesel lah, terima na tobat na. Mati, tama surga. Ino tuh na ngemos sepen ta. Seneng. Artinya di sini adalah intinya Allah sangat senang kepada orang yang benar-benar bertobat. Wallahu ta'ala a'lam. Nah, itulah habis hadis tentang at-taubah. Kering nih masalah anu, no. Si raja no sebelum cerita no, ya zina beli semamaq atau zina dedare no? Itu zina punya suami. Zina bersuami. Zina bersuami. Nah, ada perbedaan tadi tentang masalah anak. Berbeda masalahnya ketika, ini hukum dunia ya, dan itu ada di kitab fikih. Lamun araq dengan beseninaq semamaq, tuq ne bezina, bareh-bareh muncul masalah, iya penanak. Semamaq ndeq ngaku pada ron idung lokno. Ini akan terjadi masalah. Laguq lamun ngene, ketika dia, lamun mele ngaku ia sang semamaqna, maka si menang semamaqna. Si menang semamaqna. Ketika hino ndeq ngaku, ini enggak ngaku, hino toq naraq aran bait sumpah empat hino no. Atau no toq berlaku. Aku kan mudah-mudahan, nah, jauq-jauq sing ngono-ngono ndih. Nah, cuman hino dang pesanku, mun araq ida pada bede papu, bede semeton jari, si semel ida muni no, puniang hino. Ndaq daulah ilaq. Ndaq daulah ilaq. Ini demi kebagusan. Dit ndeq daulah becerita dengan lain. Dit sekuah muni ngene, ndaq ada keto malik aning bale cuma, nek eno, anakku sai ngeno no. Malik ida ngumbarang kena eno. Cukup wah lengan ini, ida jaga aja maq. Ndaq ada becerita malik, ndaq ada meta ustad malik. Teduq-teduq wah kah. Ngeno isi. Ini untuk menjaga, memutus mata rantai zina. Dan jangan pernah mengejek dan jangan pernah merasa menghina. Ita si naoq no hati-hati. Ndaq. No contohna beruq hadis ino. Dengan wah berzina, tuq tagen malik, ya, ngeno-ngeno. Dengan no tobatna luar biasa. Nah, satu yang penting yang harus kita ketahui adalah dengan si girang nyebut apa-apa no, hati-hati ketika kita menjadi penyebab orangnya berbuat dosa kembali atau kita menjadi penyebab orang itu berhenti. Ingat dong, katku lain no, araq dengan ngaji atau araq dengan tait sembahyang lantaran ida, ih, ngaji dengan ini tumben-tumben, gara-gara ongkat dan tuh ilaq, jera yang ngaji. Ngumbe hukum ida? Dosa, gara-gara ongkat dah. Nah, nengka misal araq dengan bezina, wah, tutuq tela macem, maka jangan, walaupun merasa dia itu kurang baik, jangan pernah nyugulang sesuatu si gen minaq ya semakin merasa terhina. Akibatna, mara misal apalagi beruqna tobat, beruqna tobat, beruqna mele ngaji. Ih, indah be mesek-mesek ya, ganggu bejorah. Nang ndeq semal peteka. Indah be ngeno misal lah. Gara-gara hino, hino ngeno. Jerih aku ngaji. Adokah ruben girang aku memaling, maling ku jerah. Aku jerah aku maling, tetep neparan aku maling. Ada berkali-kali be kah. Tulak be tobat-tobat, masih jangan odang ongkat pada hina. Nah, berarti ongkat dah miaq ya malik aning dosana. Nah, maka lamun araq ngene no, teduq. Bengnya sepot be. Nah, itu saja. Mudah-mudahan bermanfaat. Pada so. Bia ngaku dong ni mama aja kabur. Nah, tentu. Terus? Kita baca kunut, kita sejak bangun. Terus imamnya anu sujud sahwi dan kita sujud sahwi. Terus salam imam dulu kita salam. Terus masuk kita wafik kita barakah jalan tengok. Atau pesal bago batur ulang sembahyangnya gitu. Pertama masalah kunut. Ite mele tekunut, imam ndeqne kunut. Apakah boleh? Apa kata Imam Nawawi? "Ay ya'tiya qunutahu mastata'." Hendaklah orang yang tidak kunut itu, hendaklah makmum si kunut, sementara imam ndeq, dia mendatangkan kunut semampunya. Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Allahu Akbar, ina langsung. Ida bau dah sembahyang, dia mena, bau dah Allahumma hdini fiman hadait. Allahu Akbar, ina turut be langsung. Sok daraq dah datengang kejek embe aja. Bau ketetelatan kejek, bau. Aku ndak sampai dengan kena salam, oh, masih dah bisa kunut dah. Hah? Terus sujud sahwi imam Ndaq man, nene julu, leman kelir ne. Kunut dodang ne julu. Berarti ya lupa imam ini. Ya lupa, terus side kunut. Dini mau pahala. Lamun nale ngenono, ndeq tulak malik kunut dah. Turut be imam. Nah, nengka ngumbe angkun tai tahin besang kunut ta, ndaq apa-apa. Laguq embe entah imam no paliq dah. Karena lamun liwat dua rukun panjang batal sembahyang ta. Artinya ngelong ida kan. Nah, lamun liwat dua rukun panjang, ih, laguq subuh rakaat terakhir tuh kunut. Iya, jarak rukun kira lampuin. Iya, ndaq kena no. Sujud dua pertama no. Sujud dua pertama no. Ingat, misalnya kunut ida, ndi imam ndi acara. Berarti kena ngelong hene. Ndi. Agia laguq ngelong. Ngelong. Ndaq boleh melebihi dua rukun panjang. Angkun teh telat ngelong ne dia kanggo liwat dua rukun panjang. Nah, nengka terekeng kira-kira embe entah batal sembahyang deh. Ke gendeng ada. Ingat, nengka jana. Ini ada clear dulu ah. Embe entah agen batal. Sami Allahu liman hamidah bareng ida. Terus ia langsung Allahu Akbar tama tiba rukun pertama, sujud pertama. Itu rukun panjang. Ida Allahumma hdini fiman hadait. Allahu Akbar ina duduk antara dua sujud. Imam mo, ida masih Allahumma hdini. Deh, berarti liwat ida rukun panjang sai. Rukun pendek sai. Rukun panjang. Oh. Kan dia tular rekeng, rukun pendek. Oh. Nah, sujud dia malik imam no kedua kali. Nah, mun ndeq demen memalik masih ida kunut tok na Allahu Akbar. Taek le otak ne imam no le sujud kedua, batal sembahyang dah. Nah, jari mun da mele nurutang ngeno, serpek kunut no, ndaq najakan mau sujud selesai dua kali sujud. Ini entah temu malik. Tapi ini niat mau barokah nih. Hah? Niat mau barokah. Ini teman rausin mau barokah ini. Itu marausin nah ini ndaraq niat mau barokah ini. Jadi no batas sendi muna mau ngangkat otak na le sujud kedua, terus ida masih dang kunut, batal sembahyang dah. Karena jauh alu tiba dang ngelong, tapi kan telat alu dah. Jelas ya, no? Nah, nengka mara pertanyaan nano si terlanjut si nengka mudi muparakah. Deq darah sujud sahwi. Arti imam ini sujud sahwi ya, Bro? Nah, sujud sahwi. Ingat, sujud sahwi ini dua modelan deh. Ingat ini. Pertama, sujud sahwi karena kesalahan taita. Harus ta sujud sahwi. Kedua, sujud sahwi ndaraq salaq ta, laguq lantaran ita nurutang imam. Mun ndeq da sujud sahwi bareng imam, batal sembahyang dah. Angkaq sujud sahwi no harus tu jelas dulu. Sujud sahwi no pertama karena kesalahan ta. Misalnya ta kunut, sujud sahwi ta. Terus araq ya sujud sahwi, ndaraq salaq na dengan laguq lantaran imam sujud sahwi wajib. Teturut ya. Apapun pegawean imam si sunnah ino wajib teturut. Ndeq tekanggu, ndeq. Araq sai ndeq tekanggo turut, mun jelas salaq imam no, ino kanggo ndeq teturut. Nah, misalnya imam no taek padahal kena tokol, ndeq tekanggo nurutang. Laguq muna sujud sahwi, pegawean sunnah, wajib teturutang. Jelas? Jelas. Jari kunut taita hinono, mun ndeq takunut sujud sahwi tadi. Laguq sujud sahwi no ndeq nasai hino model lah. Lueq aran sujud sahwi ka. Araq ya sujud sahwi karena nurutang imam. Nah, nurutang imam hine terserah naraq apa, karena apa, ndeq urusan ta, ya ngumbe ke imam no sujud sahwi karena kerja bagus bacaan nah, bagus pakaian nah, ndaraq salaq lita wah, karena sujud sahwi wajib teturut. Nah. Hah? Kena salah imam ino. Oh, angkuna dengan ndeq kunut tuh salah. Ndeq salah. Au, ndeq timaq sengaja ben ndeq salah. Karena kan ndeq wajib anu sunat. Au. Jari ndeq salah dengan ino ninggalang sunat. Oh, ndeq salah. Mbe ndeq kanggo teturut to, muna salaq sigin nyedaq sembahyang. Ya, misalnya 4 rakaat, baik yang mereka 5 rakaat, jadi ya, itu salah. Au, ndeq kanggo nurutang. Ini dia salah, ya. Misalnya, kita tahu ini kita berimam, subuh terus ndeq naraq bekunut, imam no. Terus milu tadi tak bekunut. Terus bale, ndeq naraq sujud sahwi, imam no. Tamilu ndeq tasujud sahwi, kan? Iya. Mun da mele lalo sujud sahwi bau. Laguq anti imam no salam. Jari jerawe da berjemaah. Beruq de kanggo. Imam dulaq sujud sahwi. Terus imam salam, ih, ndeq gen sujud sahwi, beruq no as, indang ida, aduh, ndeq araq sujud sahwi, imam ida sujud sahwi, batal sembahyang ta. Dia enggak atau kanggo anti diriq sembahyang esaq-esaq. Piran taitung esaq-esaq, netutup salam imam ino. Assalamualaikum warahmatullah. Ih, ndeq araq sujud imam ni, ku sujud sahwi aku meh. Batal langsung. Kena ulaq ya salam malik kering kali imam. Nah, salah satu carane dah mun da mele nyerepek sujud sahwi, niat mufarakah. Ada ndeq sujud imam ni, ku mufarakah wah meh. Nah, beruq da kanggo. Muna mare cerita si beruq aja nah, keadaan. Masih da seger. Muna lueq. Hah? Dia seda pahalan jemaah ta, la hukma liman la ya'lamu bih. La hukma liman la ilma bihi. Tidak ada hukum bagi orang yang tahu. Laguq mula aturanna tagin kadaq. Terserah malamun masalah pahalan te sesalaq no mau kita mau ndeq pelit ya kentang. Ndak, karena ada sebab. Sin ndaraq sebab, kan ini salah. Terus ite nengke ngumbe, ne denger ke ibunda. Pegaweanku si wah ngino-ngino salaq, nengke ada tawaq salaq ndi. Berarti ndeq ku mauq ke pahala, maraq peketon bapaqne, mauq ida pahala. Au. Salaq ke aku no, ndeq, karena ndeq tao hukum masih. Kan ngano. Oh, berarti ndeq perlu tekadaq kan di mula tata cara, ino. Mula kewajiban ta, sigin ngadaq anu. Adapun lamun tagin ulaq ngadaq berarti ndeq temu pahala ke ino. Ndeq temu pahala lantaran mun ndeq temu mele ngadaq tu ndeq temu pahala. Jadi dobel mauq takah si wah salaq ngeno luar biasa. Pahala si laeq waktu salaq mauq, pahala mauq deh no timaq salaq, karena kan ndeq tao hukum. Nah, nengke ngadaqne mauq pahala malik. Nah, ngeno. Anggap-anggap sembahyang sunat. Kawah ka. Wah ka. Kena ilmu barakah. Wah, nanti kena ilmu dia nek soalan no. Paran diriq mubarakah, wah, ino ke. Iya, bekunut mubarakah, ino, ino. Waktu nda bekunut no mubarakah ida. Mun nda beniat mubarakah waktu kunut, maka oh, ndeq termasuk ke mubarakah. Oh, ndeq termasuk. Mufarakah ino araq due model masih pada sang susawi ne. Ne model mufarakah. Araq yang mufarakah karena kemauan ta itu harus araq niat. Araq yang mufarakah otomatis ino lamun sida sembahyang imam. Artine lolon ngentut imam. Sida ndeq sembahyang tita, ndeq, langsung ita otomatis mufarakah. Ndeq tulak beniat, ku beniat mufarakah sengaq imam yang ngentut. Ndeq ulak otomatis ya. Nah, pada sang sembahyang jemaah ketika orang itu terputus. Contohnya deh. Ini kan kelambu, taruhlah ndeq kelambu, triplek, tasang nengka pisah nina atau mama, atau nina mama, terserah. Yang penting ini dijadikan dua kamar, dua bagian. Terus nengka ngadu speaker, karena ini beleq misalnya di speaker. Nah, begitaq makmum ini di gitaq tembok. Kamar ita, kamar ita sembahyang leq bale atau mbe. Ndaraq langan nang gitaq imam. Atau kelambu laguq ndaraq langan begitaq wah dengan leq mudi yo. Jari apa langan naoq gerakan imam? Suara. Nah, karena masjid beleq matelah listrik. Nah, otomatis mufarakah ini. Secara otomatis ya mufarakah. Ino to amiaq masjid dengan beloang tengaq anu. Buat nama te dile, araq imam, araq ya makmum si rapet anu no. Gitaq dengan leq bawaq anu, oh, gitaq imam. Berarti ndeq naoq langan pendengaran karena mate dile. Laguq naoq ya langan begitaq, maka tetep jemaah. Laguq nengka lamun leq atas, ndaraq dengan, no leq deket lah, aduh, kenyang masih sah, timaq leq mudi taoq tai nadi, leq mudi, jauq ekan keno anu no. Dengan loang anu, tapi kan dia gitaq dengan leq bawaq. Tetep jemaah selama naraq speaker. Toq mate, dia tahu gerakan imam, langsung ya menjadi otomatis mufarakah. Allah Ta'ala. Ya, oke. Waalaikumsalam. Misalnya, anu kan bagian anu waris. Telu ini anak, misalnya, anak ini mama, anak mama sai, terus dua nina, misalnya. Dari si mama ini mapan doang ekonomi, terus satu dia bagi jabatan, terus si nina dua ini leman, ekonomi lemah kan istilahnya. Karing bau ke harta warisan, no, no, bagi rata ti mama, no, no. Bau. Karena si nina kan lemah. Bau, ino aran soloh. Sok na setuju hi mama laguq. Laguq inget ndeh si ngadu soloh hati-hati masih. Mun ta mele ngadu islah soloh harus de pagi paraid julu. Bukan tagin banca bencahan ndeq. Laguq anteq na taoq mauq na sebenarne si lueq no. Si mama si beruq no, anteq taoq sebenarne mauq setengah, misalnya 2 hektar ini ndih. Sebenarne kan sehektar mauq si mama, si nina no pada setengah hektar. Nah, sebelum daging, kan daging bagi pada 70 ngono julu ndih. Sebelum de bagi na harus syaratna de bagi paraid. Nah, jadi si mama ne, ne semetonku mama ida sehektar. Ida 50. Ine 50. Nah, ine leq paraid. Kekenja ida wah jari pegawe ngene. Kata bagi rata be kah? Au, ina ngono. Harus iya gen au. Ndaq ke 50 ine ketuan. Begeger kena. Nah, harus si lueq ino mau bagian. Yang ngumbe ulama toq harusang ino syaratan ndeq kanggo soloh langsung. Kata bagi rata be deh, ndeq kanggo. Apalagi na awam dengan higin hi mama hi lueq mau ngono kah. Kenapa? Lueq dengan ikhlas karena ndeq taoq nominal lah. Apa ina? Mara misal. Kepeng deh, laeq no, 10 yuno aku bete ih. Aduh, kabeh, ikhlas aku. Ngono-ngono aja kah? Bagus. Laguq kire-kire de badaq meton. Inget de ke, wah, laeq lolon ilang celengan dah. Terus ye nginget no 10 juta isi ya. Baku ino, tengeneng maaf. Nah, kire-kire pada ke ikhlas sesang laku kepeng isi 10 yuo. Ih, bebanu antah peni. Begenti ya. Nah, laguq kan jaq kan bada, aku no boleh lah, peluyune, au ka ikhlas angkoh meton. Becat 1 siu, ikhlas satu. Nah, anu. Jadi, lueq dengan akan berubah ketika dia tahu nominal. Ini tuh syaratang sang ulama sebelum menggunakan sholat, badaq ya julu sebenarnya haknya berapa. Karena banyak orang berbeda nominal, berbeda keikhlasan. Maraq ongkat ku si kereng, mun dang gitaq kepeng 10 iu lelang, haram hak dengan ini. Laguq juta ya, no baru belekap. Kedengar darah dengan, nah, berubah dia kah nilai no ketika nominal itu berubah. Ini pentingnya mun tengadu soloh, badaq ajul pira sebenarnya mau ta. Lamun tang ngebun misalnya terus jauh dari masjid tuh mangkel yang kotak amal no. Bagus. Soalnya para pikir undangan ngebun macam-macam. Bagus. Oh, nah. Cuman syaratnya, bareh lamun datang wajib digenti. Itu syarat, itu syarat. Mun de semal bitang ya le kotak amal malik, silahkan. Mun de semal terpaksa kepeng de sendiri. Itu di masjid itu, wah, ini anu, anu. Oh. Ndeq misal lo naraq nagih araq kita ngemun kepeng tene beru, 50 iu. Au aku 50 temangkule masjid tuh. Lah, ida anu gue katakan beramal ke ndeq anu jamaah ini pe. Nah, wajib lagi sebulan. Laguq mena, au kah kena ngono jana. Ba, ndeq. Ijo jalan lu, kita beli perluan. Aku repen kan. Wah, naraq kikin nganu malik. Kabeh lain udah sabar ho. Ilung dia tuh araq acara. Insya Allah pen balik sabar ya. Ya pen acara. Cuman ite ngaji udah bosan. Kan nganu. Acara dengan kan? Lagi acara dengan lelah yang nganti. Ya kan kelemah. Kita tutup dengan sama-sama membaca doa pusaka. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli putri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqni kulla halalan da'ima wa ahilla atqiya ulama. Nahza bil khairi wa nufa kulla sa. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشرا لواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم بالعشايا والهدى. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشرا لواء نهضة الوطن، واحفظنا دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم بالعشايا والهدى. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشرا لواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم بالعشايا والبكر. وصلاة الله فوق المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، أمرت كفا صبحت بها العسى، وأروت الجيش بماء هامر، على معاشر معاني، وعلى ذريتي وباطني وظاهري، أمرت كفا صبحت بها الحرث وأنوت الجيش بماء الهمير على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري أمراض قلبا صبحت فيها الحرث وأنوت الجيش بماء الهمير على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. وفقهنا في الدين وعلمنا التأويل والحكمة واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.